RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø lvmàng svng ètāshø̀nnøng we shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pàmvrà. Yalvbán nø v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ lvbán pungwà lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Ezekiela 37 tut 12 ciq kèní 14 ciq, mòngkà níciq Roma 8 tut 8 ciq kèní 11 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 3 ciq kèní 7 ciq, 17 ciq, 20 ciq kèní 27 ciq, 33 ciq kèní 45 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿí we pèmènvm chv̀ngmaq Ezekiela mòngkà taq vpè gvray svng yadø wae. Èyv̀ngnøng ngà bashà rìe, namaq dvgv̀mrì svng ngàí tánaqì nø weyv́ng kèní namaq svng kūngshì dvzv́llv́m íe. Wedv́ngí Israel móng kaq ngàí namaq svng vtv̀nglv́m íe wae. Roma 8 tut 8 ciq kèní 11 ciq vdùng taq nø gvray svngò shanshér pvlàcè nø namaq mvdv̀m taqø v̄l rvt gvray shanshér pvlàcèí øpkv́ng we jejú vdùng taqlè namaq èv̀lnønge wa dvkv́me. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesuí nø shìaq mì we Lazaru svng dvzu nò tvrà yv́ng lúnshìe. Vrá zuná mì we nvng gø̀nshaq cúnshì we tvrà vpǿí we pèmènvm chv̀ngmaq dvzv́r Yohaní vrūò we mòngkà taq yadø wae. Vrá zun lùng nvng gø̀nshaq cúnshì lùng tvrà svng mvdø̀ng mvdaq dvkv́m nø shvngøt dvtúe. Betani mvrìng kèní Lazaru nø záyv̀ng gvbà vhǿ mòe. Ang taqø angnvm vní gǿ í we Marta nvng Maria v̄le. Angnøngnvm vshø̀m gǿ nø Yesuò jø̀ngkuq angnvm angchvngrì íe. Lazaru záyv̀ng vhǿ mò we shv̀ngkà svng Yesu kaq dvtáòe. Iwe Yesu nø vní ni vléá mì mèpvng angmaq yv́ng svng tuq ráì. Wekvt jø̀ngkuq angnvm angchvng í we Lazaru nø shì nø kǿmaq mà. Dvgv̀m vdùng yv́ng vl we vbìni íá mì. Angmaq taq nøtdvt nøtyòr lùng svng Yesuí yà ngò dvgvp Yesu nøtyòr weí néciq vlaòe. Vkàngpè Yesu gø gadv́ngte nøtyòr vhǿ mò lùng svng yv́ng lúnshìe. Yesu nø Lazaru svng kǿmaq mà we dvgv̀m yv́ng svng di nø Lazaru èkungshì daq wa gòe. Wekvt chv̀ng Lazaru nø shì yv́ng kèní zun nø kungshì lú ngì. Yv́ng lú nò rì shvngbe nø dádv̀ng waá mì. Yalòng nø shì lùng nvng zun lùng mvdv̀mø yv́ng lúnshì we vzv̀m íe. Lazaru svng dvzun bǿà lòng nø Yesu nø shì lùng nvng zun lùng mvdv̀m jó lún we nònggùng kùngà vzv̀m vl lùng svng dvta nò lòng gø íe. Dvzv́r Polo shø̀n we mòngkà taq Kristu svng dvzu nò we pvlàcèí nø namaq shvngbe svng gø gø̀nshaq angshv́r taq cúnshì dèzv́r daqnønge wa shø̀n yà ngì. Namaq nø tìløp lùng taq Kristu nvng tiqdø tìløp lùng taq shì bǿshà, Kristu zuná mì lùng taq vrá lúm lún bǿshà lùng svng vlǿmshà íe wa dvzv́r Poloí shvngøt dvtúe. Vrá nø nà èkv́m ni gvray svngò jórpùngbàng svng yv́ng lúnlv́m v̄le wa kà íe. Yakà nø Yesuí Marta kaq svng shø̀ nò kà íe. Marta nvng Maria nvng tiqdø Yesu nø zun lùng nvng gø̀nshaq cúnshì tvrà í lùng svng dòngnøt mvcø̀n kèní dvdvm vjáng sórí kv́m ràìe. Vrá nø Yesu nø Yerusalem mvrìng svng tuq lú ngì tvrà Yuda shaqré shaqtvngrì nø Lazaru vrá zun lú ngì rvt Yesu mvdv̀mø mvwv́mshì we nøt shvngōshì we nøtrì dv̀nzø̀ng lú ngì. Wervtø̀ taq Yesu gø Yerusalem mvrìng yv́ng svng tuq bǿì. Shìwà vsvng rìí nø Yesu svng nà Mesia èíe ma, mèí ma, shvngshvngwa shø̀nlv́m rvt a lòe. Yesuí nø angí wà bǿà we dalv́m gø̀mlarì svng èyv̀ngnøng nø shá nàpánnøng a lòe. We dalv́m gø̀mlarì nø ang nø gvray svng yv́ng kèní di lú ngì lùng svng shvkse wáshì we íe. Vsvng mvme nø Yesu kaq mvkv́m rvt Yesu svng vbønshì lú ngì. Wervt lúngí wvp nø shvtlv́m dvgǿshì tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø Yesu zunlv́m shø̀ngmang dvta nò we Lazaru kaq svng dvzu nò lùng nø Yesu zunlv́m lùngò dvbulv́m gø̀mla íe. Yesu nø Yuda du gv̀mzø̀ shaqrérì nvng dvdvm nøt màbóng lú ngì. Vkàngpè Yesu nø Vpè Gvray svng kaq daq vtu kv́m sórí cv́n dvgøm nø v̄le. Lazaru kaq vkvt dø dvzu nò lòng nø shìlùng nvng zunlùng mvdv̀m taqø angò jórnònggùn kungwà vzv̀m nø gadv́ngte v̄le wa lòng svng dvta nò tvrà gø íe. Vrá nø tìløp jejú gø̀mla zìlùng svng vtoshàì lòng nø Vkàngpè Yesu Kristu nvng vzø̀m lú nì lòng íe. Shìwep mvrà taq shì bǿì nø Vkàngpè Yesu Kristu nø shìlùng nvng zunlùng svng jòrá mì rvt Vkàngpè Yesu ang taq kv́m vsvng rì nø dvciq lvpat gø̀nshaq svng vtoshì lúnlv́m v̄le. Nøngmaq gø Marta nvng Maria ní dø zuná mì dang nvng gø̀nshaq angkàngpè Yesu Kristu kaq svng kv́mnøt ní vtoshì nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú ni. Shvngbeí Gvray èshøt Gvray mòngzv̀ròng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.